жалғаннан бақыт таппай өтерем. Желдей жүйрік жылқы міндей жалғанда, аламанда ат отырмай кетерем. Қазақ болып туылмағанда нетерем, өкінішпен өртенерем өтемен. Қасиетті домбыраны қолға алмай, қоңыр үнді әуелетпей кетерем. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, баршы үнмен қуан секен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйу болсын, түрі болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Қазақ болып туылмағанда нетерем, қалай басқа байрақтарды көтерем. Жеті бірдей қазынамнан айырылып, жеті атамды жаттай алмай кетерем. Қазақ болып туылмағанда нетерем, қонақ жайлық жайын білмей өтерем. Қымыз шұбат қазық арта құртмайсыз, қадыр қашып қарның ашып өтерем. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, барша үнмен қуан секен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйу болсын, түрю болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Бір қазақ, сүйу болсын, түрю болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Құрметті көрермендер, мен қазақпын деп жырлаған кереметтей ән шумақтарымен, кереметтей әуезді әнімен сіздерді бір марқайтып қуантқан деген ойдамыз. Жалпы бүгінгі мерекемен тағы да шын жүректен құттықтағымыз келеді. Ынтымағы жарасқан бірлікті ел болай, Қазақстан елінің барша халқымыздың, жұртымыздың болашағы тек қана жарқын болсын. Ғасырлар бойы аңсап келген тәуелсіздігіміз, ата-бабаларымыздың мұрат қылып тастап кеткен бізге баянды бағымызға, қымбатты көрермендер, сіздерді тағы да осындай керемет мерекемен құттықтай отыра, отбасыларыңызға амандық, жалпы сәтті, бақытты күндер мен қуанышты күндер болсын, тәуелсіздігіміз баянды ұзағынан болсын дегіміз келеді. Қадірлі көрермен, бізді тамашалап отырған жүрегі жайсаң көрермен, тағы да мереке құтты болсын. Алдағы демалыстарды тек қана жақсы көңіл күймен, тек қана жақсы қызықты оқиғалармен, сәттермен қарсы алыңыздар. Олай болса, біздің жұмысымыз бүгінге әзірше, бүгінге аяқталды. Сіздермен бірге болған Аяулым Ниязбекова. Және менің әріптесім Батыржан Айнағұл. Көріскенше, күн жақсы. Қош сау болыңыздар.